Bueno, en esta ocasión tenemos una Leatherman Hile. En otra ocasión enseñé una que era la Rime, que era muy parecida, que está enfocada para el snow. Esta, a diferencia, lleva un encaje perfecto para colocar una multiherramienta Style. De todas maneras, yo no practico ni snow ni esquí ni nada, pero la encuentro muy curiosa y está muy bien estudiada.